Ukuthi namhlanje bengibizwe isilo samabandla wonke uMisuzulu Kazwelithini kanye nomntwana wakaphinda angene ukuthi njengopresident wamabhinqa ngelekelele emagameni abekwe umntwana waphinda angene ukuba emema uzulu wonkwana nama-Afrika wonkana ukuba phelele emuzimabhida ngomhla 29 wayesithi ngikhangane yami ngoba wena unenyawo elula uthuma utshene izwe lonke lokuthi mina ngithe ngomhla 29 siyakhala liyaqina besithi ukuthi noma ukuthi tholakala umuntu omdala enyangeni eqiniso kanje leyo nto leyo iba mthethwana ibe imali yokhala